Dzulodzuloli a President amalankhula kuchokera ku nyumba yachifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre kuwafotokozera aMalawi zimene zikuchitika kuno kwathu Malawi, makamaka zokhudzana ndi kapezedwe ka mafuta komanso mtengo wa feteleza mdziko muno. Ndiye anthu ambiri alankhula maganizo awo pa zimene analankhula President, ndipo tikupitiliza ndithu kupereka maganizo osiyanasiyana ochokera kwa aMalawi kuti inuyo muzimvere nokha aMalawi. Ndiye lero tabwera ndi a Richard Chimwemwe Mphepo amene akunena kuti zimene zachitika dzulo zija kuti a President alankhula ndi mtundu wa Malawi zangoonetseratu kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress, mcp, samawakonda a Chakwera, chifukwa chake kuti amawakonda sibwezi atalola kuti a Chakwera akaime pa podium kuwauza aMalawi zinthu zimene sangakwanitse. Akuti aMalawi, zokuti feteleza angakhale 90,000, zimenezo ndi zabodza. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box pamene kuti nchifukwa chani a Richard Chimwemwe Mphepo akulankhula chotere, ndipo akamaliza timati musangochoka, musaiwale kupanga subscribe komanso mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Mawa wa lero pa 9, 9 of September 2025, bwalo ili la The Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Lero takamba zambiri mbuyomu, tabwebweta mbuyomu, takumbusana mbuyomu. Tithokoze kuti Amalawi kufikira lero tikuzindikira zochita, chokavotera tikuchidziwa, posiya kusogolera kapena no kuperekeza amfumu kokalezera. Taona zionesero zikuchitika against ziganizo zimene zipani ndi utsogoleri zikupanga, zimeneno zikuonetsera kunena kuti uthenga umene ine ndimapereka kuti ziganizo zina zidzazizimusa ma supporters, pano Amalawi zayamba kubwera mmutu mwanu. Nkhani imene ndabwera nayo mmawa wa lero si nkhani yapatali, si nkhani yozizimusa, koma ndi nkhani imene Malawi wina aliyense wakhala nayo chidwi. Malawi wina aliyense ino waonapo kunena kuti ayi, tamvetsera titaona chikalata chimene ndachipanga highlight ichi kuchokera ku office ija ya a President, kunena kuti a President zulo anali ndi public address kutiyankhula pamene tikusala ndi masiku ochepa kupita ku chisankho. Ndikugwira mfundo imeneyo kuti a President atiyankhula titasala ndi masiku ochepa amene tikuyang'anizana ndi chisankho cha pa 16 September. Nde lero pa 9, pamene tikuti 9 imo, ndekuti tikusalanso ndi masiku ochepa, almost 6 days. 6 days linalo ndilona kuti tizipita ku chisankho la pa 16. Kampeni ikupita kumapeto, komatu anthu kampeni akuyikankhira kwakuya. Zimene ochita oChakwera ndi gulu lawo la ku MCP zaonesereratu poyera kunena kuti anthu a Malawi Congress Party samkonda Chakwera, adakampusisabe ndikumamuuzabe zinthu zimeneno Amalawi ife akutitenga kuti kuzindikira tilibe. Mwamvera the public address imene a President a dziko lino ayankhula, kutilonjeza, kutisimikizira kunena kuti fetereza asika mtengo, Amalawi muzigula fetereza 90,000. Ine ndikukuwuzeni kuti Amalawi, ng'o, fetereza simungagule 90,000 pa zifukwa izi: dziko la Malawi sitipanga ife fetereza, number 1. Mudziko muno mulibe factory angakhale imodzi imene imapanga produce fertilizer, kuti fertilizer yo mwina boma lathu litha kukapanga subsidize kumene koko kuti ifeyo Amalawi ankunkha panyofe tikagule fertilizer 90,000. Zimenezozo ku MCP ko akudziwa, koma pofunabe kunena kuti abe mitima ya Amalawi, Amalawi akopeke kunati wachoka fertilizer ku 150,000 wafika pa 90,000, mukawapase voti. Votiyo inuyo Amalawi otengeka ndi amene mungakapange zimenezo, koma fertilizer ameneyi sapezeka. Namba 2, chifukwa changa chachiwiri nchonena kuti feterezayo amene amagula ndi kugulisa kwa anthu akumidzi si boma. Munimvesese Amalawi, anthutu akukambirana nkhani imeneyi, ena akuimbira m'manja, ena akululuta. Inu, ngati chaka chatha akanika kukupasani wa AIP ndikumupapereka AIP uja mpaka na mwezi wa April, May, ndi akuuzeni lero mphuno sadabu ndikumakufotokozera ndi fetereza mugula 90,000, Amalawi mukhulupirire zimenezi? Amtenga kuti? Ndiye ndikunena kuti boma la Malawi siligula fetereza ndikumagulisa kwa nzika. Amene amagula fertilizer ndi ma traders. Amene amaziwa mtengo wa fertilizer kumene aodako ndi ma traders iwo. Amene amaziwa shipping ndi ma traders iwo. Akafikanso muno amapereka mtengo ndi ma traders iwo, not aChakwera. Apatu ndetiziuzana chilungamo. Inu, chaka cha 2020, 2019, 2020 mwawapusisa Amalawi za fertilizer wa 4000 enkanthu, mwalephera. Lero mukubwera mukupepesa. Pakati popepesa pomwepo wasachitanso manyazi ndikukawuzanso Amalawi boza lina limene muzawauzenso kuti ndi kampeni, ndikuwauza kuti fertilizer mugula 90,000. Mukamtenga kuti? Mwakwanika wa 4000 enkanthu, ndiye wa 90,000 mukamtenga kuti? Bodza! Amalawi, tiyeni tizionani mabodzawo. Ndiye ndimafuna ndinene kuti, koma zoona ku Malawi Congress Party kulibe anzeru amene angalangize mtsogoleri wawo kunena kuti izizi zimukunenazi zingo mungogufa nazo, izi sizithandiza Amalawi, sizisintha kena kalikonse? Kulibe, eh? Mwina atatiuze kunati fertilizer azigulisa, tizikagula ku kampani ya Niki Chakwera. Ngati fertilizer tizikampeza ku kampani ya Niki Chakwera, ku kampani ya Mayi Rudo Mkukupha, kumene koko tizikagula 90,000, mwina tigwirizane nazo. Ngati fertilizer tizikapeza kwa Samukawale, pa mashopu awo asamukawale 90,000, mwina fertilizer apezeka. Koma ma traders athu amene akuoda fertilizer mokwera mtengo, ayang'ane za ma transport, aone landed cost. Fertilizer uja akamuombole pa ship, abwereno kuno kwathu, muyembekezera Amalawi kagula 90,000 ndani? Ndikukumbuseni Amalawi, sindikufuna kuti ndiyankhule nanu mochedwa, iyayi, koma mabodza ena ankumaona. Fertilizer, ngati a president wa dziko lino ali naye fertilizer amene akunena kuti mugula 90,000, nchifukwa chani sakukuuzani kuti mmene ndalengeza pano kaguleni 90,000 fertilizer? Akukuuzani chifukwa chani kuti muyamba mwezi wa mawa? Akudikirira chisankho, aone kuti muwakonda motani. Akatero saizabwera izakupepesani. Chisanzo china chimene ndikufuna ndikuyankhuleni Amalawi ndi ichi: tisamanyengedwe ndi mabodza. Nanenapo kale kuti dziko la Malawi likusogolezedwa ndi Satana, amene iyeyo boza sachita nalo manyazi, atha kukupepesani kuyiwala boza lina limene waliyika mbuyomu. Amalawi, inuyo ndinu yankho. Amalawi, inuyo ndi amene muyenati muziunguze. Mutauzidwa ndi aVitumbiko Mumba nkhani ya simenti kunati wachoka ku 50,000 wafika pa 26,000, simentiyo alipo? Kulibe. Mukugula pa 26,000 simenti chifukwa chani? Zimenezi zikukanika. Boma lalephera kuna kuti lipange purchase fertilizer, cement uja abwere mdziko muno, akwanire wina aliyense. Malo mwake amene akuoda cement kubweresa maiko muno ndi ma traders, anthu amene ali mashopu ama hardware. Mmene amuodera mtengo akupanga ndi iwowo. Inu lero aVitumbiko Mumba angakupangireni mtengo wa cement? Chimodzimodzi funso limene muzifunse, aChakwera angapange mtengo wa cement kapena wa fertilizer? Zinthu ziwiri izi zikupaseni mayankho kunena kuti anthu awa abalalika, anthu awa afinyika, sakuziwa chimene akupanga, akuyankhula zinthu zosiyanasiyana zochuluka. Anakuza za 500,000 imene mwana akangobadwa, kenako adayisinthanso kunena kuti iye tizikhala tikusungira, timpangire Sogolo Account. Sogolo Account iyo mwini wake osayina ni ndani? Amene azapereke ndalamazo ni ndani? Popeza iwopo zafika zaka 18 mwana wanuyo akabadwa, iwo aChakwera zakhala ali ku retirement kapenanso kulibe. Azapereke zimenezi ni ndani? Tiziona malonjezo ena amene akuperekedwa kuti ndi a empty, opanda pake, ongopereka phokoso, zauchitsiru zenizeni. Izizi tizisimikizirana. Amalawi, tikusala ndi masiku ochepa. Nthawi yonseyi mmene anthu avutikira, fertilizer amene amakwera samalengeza chifukwa chani? Kudikirira masiku asale 6 ndikumati president a dziko lino akuyankhulani. Zamkutu zenizeni, zamkutu, zauchisiru, zaugadabwali, zopanda pake. Inu kukhala pamenepo nkumaona ngati mumva mawu achiyembekezo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko, wosadziwa kuti mukulandirabe chitonzo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko. Tamvetserana Amalawi, padzana amene amakasegulira Mwanza Stadium imene kutchulidwa kunati Jensi Chisulo Stadium, a Richard Chimwendo Banda adafika poyankhula kunati, "Bwana, posachedwa apa tipitanso tikasegulire stadium ya ku Ntcheu imene mwamanga." Amalawi, iniyo simukuziwa kuti Ntcheu Stadium sinamangidwe ndi aChakwera? Inatha kalekale, ndikumangoisiya osayisegulira. Akuti azina kuti asegulira ndiwo kuloza zitukuko za enu ake ndi kumene akukudziwa. Awa agufa. Nthawi yawo yatha. Zisankho zimuzipanga inu ma presidential candidates, zipangani ziganizo zanu zopanga endorse zisilu, ndikumaona ngati Amalawi mukapanga endorse zisiluzo Amalawi akusatirani. Mupita nokha pa uvenda wanuwu. Tikuyankhulatu ifeyo motero chifukwa inetu ndiye ndimayimirira Amalawi. Ngati ndimamenyerera ufulu, ndimamenyerera ufulu Amalawi, sindimenyerera ufulu atsogoleri amene azilemererese okhayi, ayi. Ine kumeneko kulibe. Amalawi, nthawi yakwana, mupange ziganizo nokha. Musanamizidwe kuti fertilizer mukampeza wa 90,000, chifukwa a president iwo mdziko muno mulibe kampani. Akadakhala kuti fertilizer tikupanga tokha kuno, tikananena kuti boma likapanga subsidize mitengo, likapereka ndalama. Koma ma traders amene akuoda okha katundu, mufuna munthu zoti usogoleri ukwanisa ukapereka ndalama kumeneko kuti choserani mitengo ya fertilizer ikhale pa 90,000? Eh, funso limene tizilifunsa. 15,000 yanenedwa ndipo yakhala ilipo. Kodi ndazigogwa ngati mdziko muno analandirapo 15,000 atalonjezedwa? 15,000 sinapezeke. Ndi fertilizer uti amene anapezeka wa 15,000 and ndikuthira mdziko muno? Sadapezeke. Wa 4,000 ndi kanthu adasowa mpaka na pano, mukuziwa kuti inali campaign promise. Passport ya 14,000 ikupezeka? Sikupezeka. Mankhwala mzipatala akupezeka? Kulibe. Koma mtsogoleri ndikubwera ndikukayima pa TV, ndikumayankhula pamaso pa kamera kunena kuti mundikhululukire, zinthu sizinayende bwino, ndikukanamanso pomwepo kunena kuti mugula fertilizer 90,000. Amalawi, muzangoziwa kuna kuti uyu joka amufera, ndipo 16 September ayimvera fungo. Maboza pa maboza anzake sapanga chinthu cholondola. Tiyeni tiliuze ziko zinthu zolondola. Ine ndimayembekezera kunena kuti mwina aperekako chiganizo cha nzeru, popeza adatiuza kuti pakazadusa zaka 2 osasintha zikoli, osapereka zitukuko kuzikoli, apanga resign. Ndimayembekezera kuti mwina afuna apange declare kuti ine ndatula pansi udindo. Zimenezo zoti zimene ndimayembekezera. Koma m'malo mwa zimenezi tikumva kunati akubweretsanso boza lina, boza lija lomanga nyumba za chitetezo wa dziko lija, limene lija linachepa. Boza lija lomanga misewu lija, limene lija linachepa. Pano akubweretsanso boza latsopano. Wolandira boza ali nkulisekerera, nkumaona kuti zinthu zili zabwino, ndi chitsiru kwa zisilu zonse, ndipo sazaona mwayi. Boma ili likuyenda m'matemberero, chifukwa kuyambira tsiku limene linalumbiritsidwa sadziwa kena kalikonse. Akulandira upangiri wati anyamata tometa mbali umene akawauza akumaona ngati imene ndi mfundo. Amalawi, ife kuganiza tasiya, sitikuganizanso iyayi. Ifeyo tizingobwekera zina zilizonse. Fetereza akubwera, fetereza kwana, fetereza atudya 90,000, tukasumeji kwacheni mukagulira kutiko? Mupite ku ma hardware, mupite ma traders amene akugulisa fertilizer lero, mukawafunsa kuti fertilizer atati musise, akakuya zimene akakuyankheniso, musaperekere umboni. Ndiye ndakuwuzani, ngati fertilizer mukampeze kwa asamukawali, ngati fertilizer mukampeze kwa azikhale Ng'oma, ngati fertilizer mukampeze kwa nduna zosiyana, a Felix kandi amulusu kani ndani, nkumagulisa 90,000, better. Koma ngati fertilizer ali m'manja mwa ma traders, amene traderyo akukaoda yekha, akukagula yekha, landed cost akulipira yekha, shipping akulipira yekha, transportation akupanga yekha, musayembekezere fertilizer pa 90,000. Awawa ni maloto achumba. Ndafuna ndikutanthauzireni presidential address imene yafotokozedwa dzulo. Kupepesa kumene akupepesa Chakwera ndi bodza. Zaka zonsezi amayenda mmalere osakupepesani, mmene mmadya chiteze osakupepesani, mankhwala amene akusowa osakupepesani. Lero kwasala just 6 days ndi mukalandire pepano achakwera kuti chani? Adziwa litiro kuti zinthu zizalakwika? Atadziwa kuti zalakwika, mmese adatilonjeza kuti atazatula pansi udindo? Nchifukwa chani akukakamira? Ndisija mwaziona ku Blantyre kuwalandirisa anyamata ma T-shirt, wina aliyense ma T-shirt. Funso limene tingazifunse ife a media team ya Malawi Congress Party, ndi kupanda kwathu manyaziko, wina aliyense wachoka kwawo wabwera ku msonkhano kwanu, anayenera avale zovala zake kuti tidziwe kunati kunali kuimbira anthu limene lasatira msonkhano wa panjamba. Koma onse aja kuwaveka ma T-shirt, onse aja kusonyeza kuti nzopangatu, kuwavekaveka ma T-shirt, kuwapasa ndalama, khalani apa maheukat, inu nkumayembekezera kuti imene ndi voti. Ena ndi aja akuonetserani pompaja kukwera njinga, avala ma T-shirt a Malawi Congress Party, ndikumawuza ati DPP oye. Zikutanthauza chani zimenezi? Zikutanthauza chani? Ndimalizeni mawu awa. Amalawi, ndikamayankhula simumandimvetsetsa. Ine Richard Chimwemwe Mphepo, simundimvetsetsa. Ambiri mumakonda kumangolalata, ambiri mmakonda kumangonyoza ndi zina zotero, koma mawu ndikamakuwuzani kuti muzazizimuka ndipo muzasweka, mawu amene aja panopa bwa akumveka bwanji m'mitima mwanumu? Nthawi yopanga zinthu zolondola ndi ino. Nthawi imene mukayika adindo pa mpando sikuti azakuonaninso, koma nthawi yopanga zolondola kuti tisalirenso ndi ino. Mukamva anthu akuyankhulano Zichewa zolubwalubwa, zongoyankhula zopanda pake, zoyankhula zopanda upangiri, muziwe kuti anthuwa anakonzeka kunati akutengereni ku Bagamoyo, sakutengerani ku Kenani. Mikwiyoyi ikutipitirisanso ku mkwiyo wina. Nthawi yolira Amalawi yakwana, kunati muzililire nokha. Ndiwo mawu amene ndisize nawo mawu alero. Munali ndi ine Richard Chimwemwe Mphepo. Mukhale ndi mawu opambana. Thank you.